हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ न्यू डिज़ाइन 14 अगस्त की ड्रेसेस। न्यू आइडियाज़ हैं, न्यू कलेक्शन है, आपको पसंद आने वाली है। खूबसूरत से आइडियाज़ हैं। ये फैब्रिक नॉर्मल दिखाया जा रहा है, ठंडा फैब्रिक दिखाया जा रहा है। आप लॉन पे भी रेडी करवा सकती हैं, आप लीलन पे भी रेडी करवा सकती हैं। खूबसूरत से आर्टिकल हैं, आप चाहें तो ऑनलाइन भी बनवा सकती हैं। इसमें खूबसूरत से कलर के कंट्रास्ट दिखाए जा रहे हैं। वाइट के साथ ग्रीन का भी दिखाया जा रहा है और फुल ग्रीन भी दिखाया जा रहा है। इसका प्लाज़ो भी कंट्रास्ट में दिखाया जा रहा है। आप अपनी बेबी के लिए अभी से ही रेडी करवा लें, इसलिए फिर आपको पता है स्टॉक जो है वो फुल हो जाता है और उसके बाद फिर टाइम नहीं मिलता है। इसमें आपको लेसेस पे भी दिखाए जा रहे हैं, कोट स्टाइल पे भी दिखाया जा रहा है और शॉर्ट फ्रॉक पे भी आइडियाज़ हैं। बाबा बेबी दोनों के आइडियाज़ दिखाए जा रहे हैं। आप चाहें तो आप इसी तरीके की ड्रेसेस खुद भी रेडी करवा सकती हैं। आपको जो है स्क्रीनशॉट लेनी है या आप इसकी हल्की हल्की आप हैंड वर्क भी करवा सकती हैं, या आप फ्रॉक जो है फैंसी ले लें। पेटी का जो फैब्रिक है फैंसी ले लें। नीचे जो फ्रॉक है वो आप क्रेप का भी ले सकती हैं, शेफोन का भी ले सकती हैं, या आप लीलन का भी ले सकती हैं। बहुत सारे आइडियाज़ हैं। ये आप ड्रेसेस घर में भी रेडी करवा सकती हैं, स्टिकर पे भी रेडी करवा सकती हैं। आपको खाली फैब्रिक रेडी करवाना है, ड्रेसेस आप अपनी मर्ज़ी से रेडी करवाएं, या वाइट या ग्रीन दोनों का कंट्रास्ट कर सकती हैं। अगर आपको वाइट का कंट्रास्ट करना है तो उस पर आपको जो है स्टिकर जो है ग्रीन के लगाने हैं, पाकिस्तान के कुछ भी आप लगवा सकती हैं। अगर आप वाइट का ड्रेसेस बनाती है तो ग्रीन का कंट्रास्ट कीजिए, अगर ग्रीन की ड्रेसेस बनाती हैं तो वाइट का कंट्रास्ट कीजिए। खूबसूरत सी डिज़ाइन है, आप देखेंगी तो खुश हो जाएंगी। आपको पता है जब भी न्यू आइडियाज़ आते हैं तो मैं आपसे शेयर करती हूँ, और ये इस तरीके के फ़्रॉक हैं जो हमारी बेबी आम तौर पर भी पहन सकती है। और ख़ूबसूरत सी डिज़ाइन है। बाबा बेबी दोनों के कंट्रास्ट दिखाए जा रहे हैं, मदर डॉटर के भी कंट्रास्ट दिखाए जा रहे हैं। मैचिंग ड्रेसेस की तरह भी रेडी करवा सकती हैं, या वैसे भी आप कहीं भी जाती हैं तो कंट्रास्ट में भी बाबा बेबी को पहना सकती हैं। कलर भी इसमें लाइट भी दिखाए जा रहे हैं, डार्क भी दिखाए जा रहे हैं, दोनों के कंट्रास्ट हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा। न्यू आर्टिकल हैं, मिस मत कीजिएगा और मुझे सपोर्ट लाजमी कीजिएगा। ओके, टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़। From the first moment I saw you, I knew I had to make you mine. Wanted to know everything about you. I didn't want to waste no time. What's something I can do for you, darling, that would make you smile? I'll bring you flowers, girl, enough to see for miles. Something's changed, baby, this I know. Summer rains turn to winter snow, but I promise you for sure, girl, my love is always yours. Something's changed, baby, this I know. Summer rains turn to winter snow, but I promise you for sure, girl, my love is always yours. I love your style and I love your grace. Said I love to put a smile on your pretty little face. I love it when you're close to me. That's where I want you to always be. I didn't know when I found you that I would find a love so true. And you can see it in my eyes, that girl, you've got me hypnotized. Something's changed, baby, this I know. Summer rains turn to winter snow, but I promise you for sure, girl, my love is always yours. Something's changed.
change, baby, this I know. Summer rains turn to winter snow, but I promise you for sure, girl, my love is always yours. Something's changed, baby, this I know. Summer rains turn to winter snow, but I promise you for sure, girl, my love is always yours. Something's changed, baby, this I know. Summer rains turn to winter snow, but I promise you for sure, girl, my love is always yours. From the first moment I saw you, I knew I had to make you mine. Wanted to know everything about you. I didn't want to waste no time. What's something I can do for you, darling, that would make you smile? I'll bring you flowers, girl, enough to see for miles. Something's changed, baby, this I know. Summer rains turn to winter snow, but I promise you for sure, girl, my love is always yours. Something's changed, baby, this I know. Summer rains turn to winter snow, but I promise you for sure, girl, my love is always yours. I love your style, and I love your grace. Said I love to put a smile on your pretty little face. I love it when you're close to me. That's where I want you to always be. I didn't know when I found you that I would find a love so true. And you can see it in my eyes. That girl, you've got me hypnotized. Something's changed, baby, this I know. Summer rains turn to winter snow, but I promise you for sure, girl, my love is always yours. Something's changed, baby, this I know. Summer rains turn to winter snow, but I promise you for sure, girl, my love is always yours. Something's changed, baby, this I know. Summer rains turn to winter snow, but I promise you for sure, girl, my love is always yours. Something's changed, baby, this I know. Summer rains turn to winter snow, but I promise you for sure, girl, my love is always yours. From the first moment I saw you, I knew I had to make you mine. Wanted to know everything about you. I didn't want to waste no time. What's something I can do for you, darling,